Sir, da·alo nang·ni nomination file ong·aha. Dakemna nang·ni Baghmara constituency-o nang·ni feel mai ong·e. Aro dakemna na·a cheama chejawa? Baghmarao da·o an·ching gimikan nikaenga. Angni opposition-rang bang·batan rakgipa, bilakgiparara. Indimangba da·alo ang baksa angna ka·sagipa manderang darangan komigipa dongja. Bang·en ka·sae an·tangtangan da·alo an·chingni nomination filing-ni somoio ching baksa ong·aha. Gipinrang tangka paisa bang·giparang danggachi paisachi koros ka·emna rimbana joton ka·a, da·o ianona re·bagipa saksaba danggana paisana gari barana re·bagipa ong·ja. Ka·sae ka·tongoni Baghmara area-ko dingtangatna ka·sroke re·bagiparangsa. An·tangtang koros ka·eming re·bagiparangsa. Manderangni ka·sae jen somoi dakaha, manderangni ka·tongoni jen somoi dakaha, darang opponent-rangba iarangko bilgriatna man·jawa. Ian chang Baghmara constituency-o dingtanganiko niktelgen. Baghmara dingtanggen, South Garo Hills dingtanggen, TMC tangbangchina, Dr. Mukul tangbangchina. Nang·ni da·alo nomination file ong·aha, dakemna nang·ni chong·motora feel-ora mai ong·e, aro cheama chejawa? Dingtangmancha somoi mitela. Anga namen confident ong·a. Maina sokoro nongin dingtanggipa manderang donga. Especially an·ching South Garo Hills-o. Jeon skango anga kam ka·achim una bate manderang bang·a kusi kam ka·bata. Every polling station-o, every locality-o workers-rang, voters-rang apsan ku·monge kam ka·aniko anga nika. And we are very confident to win this election again. And we are expecting to form the government as well. Chingni chanchianio, chingni miksonganio chinga iako bebe ra·chongmotenga. Maina jekon sing·achim, chinga confident ong·a, ka·donga, aro manderangko chinga ka·donga, chingni trust-ko chinga manderangko dona. Aro specially dingtangmancha chinga Dr. Mukulko Chief Minister ong·atna gita manderangni miksongani gnang. Maina an·ching nikaha ia incumbent government-ko, present government-ko. Unigimin da·alo chingni ka·dongani, manderangni hope, manderangni aspirations, manderangni expectation. Gital government-ko rikna, change-ko ba dingtanganiko ra·bana gita manderangni ka·dongani gnang. Unigimin ia ka·donganiko done manderang kam ka·enga. Tangkana paisana ong·ja, indiba dingtanganiko ra·bana, namgipa government-ko rikna, manderangna namgniko ra·bana, dingtanganiko ra·bana gita manderang ka·dongenga, unigimin chinga namen manderang ka·donga. Aro ia salo manderang dakgrikani, tangkana paisana ong·ja, muscle power-na ong·ja, indiba change ka·na government-ko, namgipa government-ko rikna gita, manderang namgipa dingtanganiko ra·bana gita kamko ka·aniko nika, unigimin chinga namen manderang ka·donga, ia chang dingtanggipa election ong·gen. Maina chingni motto-an be the change, dingtanganiko ra·bana gita chinga miksonganio kamko ka·enga, chinga namen manderang ka·donga.